Diolch yn fawr iawn. Wel, mae rai fi wedi bod yn fraint ag yna'n trydydd i gael bod yn rhan o Tir Sir Gâr i ddechrau. Hynny yw, nes i weld y sioe nos Iau, mae bod yn hyfryd iawn. Ac i gael bod nôl yn Caerfyrddin, yn Neuadd San Pedr, le fi'n cofio danso'r twist a'r hippie hippie shake. Bod dan y glitter ball, oedd yn honga'n lawr o fan hyn. O, dwi wedi dal na? A hefyd, o'n i'n canu a danso tap ar y llwyfan yn sioe gerddorol White Horse Inn. A felly mae llawer iawn o atgofion gyda fi o'r lle. Ac wrth gwrs es i'r ysgol mae'r Queen Elizabeth Grammar School for Girls, fel dwi'n ffrindiau fi fan hyn. Felly, allwch chi weid bod fi yn dod o'r ardal. Nes i adael y lle yn 1968, pan o'n i'n 18. Oedd mam a'n had yn dod o gwm diwydiannol Cwm Aman, a prifathro ysgol bach oedd yn had. Pan gynigodd Marc y cyfle i fi ddod i siarad, beth wedodd Marc wrtho fi, os ti'n cofio Marc, wrth gwrs nes i dyfu lan ar ffarm. Ac os na, mae rai bod y perfformiadau fi wedi bod yn rhoi, fel gwragedd ffarm yn ddiweddar, wedi bod yn argyhoeddi fawr iawn. Ond serch hynny, mae'r cyfnod hyn o rhwng 7 a 68 yn un o'r cyfnodau pwysica yn eich bywyd chi, yn dyn nhw. Maen nhw'n eich ffurfio chi, maen nhw'n creu eich cymeriad chi mewn ffordd. Ac felly dwi'n teimlo bod fi wedi'n ngwreiddo yma, bod na dros 20 mlynedd ers i fi fod yma, a nes i ddim cyrraedd nes bod fi'n 7. Yn rhyfedd iawn, yn ddiweddar, fi wedi bod yn dod nôl yma, achos dwi wedi bod yn ffilmio rhaglen ddogfen i gofio Llangendairn, a'i buddigoliaeth arwrol nhw i achub y cwmra cael ei foddi. Ac felly fi wedi bod yn treulio lot o amser yn siarad gyda'r ffermwyr yn yr ardal, ac wedi bod yn codi lot fawr o hireth arno i wedi gwir. Ond nid yn Llangendairn ges i fagu, ond yn Llandyfeilog. Mae Llandyfeilog, mae'n 2 milltir i ffwrdd o Llangendairn. Ges i sioc i weld hynny pan eithon ni'n y ffilmo, achos o'n i'n meddwl bod e'n bell i ffwrdd. A mae hwnnw yn dist i'r modd oedd y cymunedau yma yn glos iawn ac yn hunan gynhaliol a dweud y gwir. Dim ond un waith o'n i rioed wedi bod yn Llangendairn cyn bod fi'n mynd yna i ffilmio, a pan nath dwy ffrind i fi o'r ysgol a fyna mynd i yfed seidir yn y Farmers a hitio gytre gaethon ni ryw lift nôl mewn rhyw fan ac yn y blaen. A dyna'r unig atgof oedd yn y tywyllwch trwy'r amser, so dwi ddim yn cofio ryw lawer am Llangendairn o gwbl. Ond mae'n gwrs chi wedi gweld y gyfres The Village sy'n mynd mas, achos nhw syl ar hyn o bryd, a oedd yna linell yma reit o ddechrau gyfres yn dweud oedd yn hadu roed wedi bod dramor, ac wrth dramor beth oedd yn golygu oedd tu fas i'r pentre. Ac felly, dyna oedd y pentrefi yma, ni maen nhw'n mynd nôl yn bellach i'r rhyfel byd cynta. Ond fi'n mynd nôl i'r 50au a'r 60au mewn ffordd, a mae fel mynd nôl, wel, i wlad arall, oedd y popeth mor hollol wahanol. So, oedd popeth oedd eisiau arno ni, allwch chi ddweud, yn y pentre yma, ond pan i chi'n meddwl am disgrifiad o math o bentre oedd eglws, capel, ysgol, neuadd, pentre, ciosg, oedd ciosg yn bwysig. So, dim ffôns gyda bobl ac yn y blaen. Oedd 2 dafarn, oedd hefyd yn ffermydd, y Rosan a'r Lion, y Rose and Crown a'r Red Lion. Ac dyna oedd y byd, oedd y neuadd yn brysur, oedd pethau fel Alun Williams yn dod na i wneud pethau fel Pawb yn ei dro a Ser y Siroedd a pethau fel yna, chi'n cofio rheini. Oedd y wistraidd, oedd dances, ond yr eglwys oedd yn creu patrwm y flwyddyn gyda pasg, silgwyn, pan o'n i'n cael dillad newydd, menig, hat, y pethau newydd, a y cwrdd diolchgarwch pan oedd yr eglwys yn llawn o gynnyrch y ffermwyr a'r Nadolig. A mewn ffordd, os chi'n meddwl am y peth, mae'n mynd â ni nôl bron i'r canol oesoedd, y patrwm oesol yna, oedd ddim wedi newid i'r gwir ers yr holl amser. Ond oedd dim llawer i wneud na nag oedd, weid y gwir. Ac oedd ti ni, achos tawn had i'r prifathro, yn ddigon diflas a gweud y gwir, oedd dim byd yn digwydd yn fanna, oedd e. Felly, oedd y ffermydd i fi yn tu hwnt y bwysig. Wrth gwrs, oedd y pentre mon na oherwydd y ffermydd, yn oedd e'n draddodiadol. Ac o'n nhw'n amgylchynu'r pentre. A oedd ti newydd, wedyn oedd y Rosan a'r Lion yn y pentre, wedyn oedd Coed Llinau, Strafowr, Ffynoneiddon, Llancwm, y Gelli,
gellu deg a na'n llan. Ac o'n nhw fel sy'n nhw yn ei brichau rownd i ni, ynddo fe? A reit o'ch o draw i le o'n i'n byw, wrth gwrs, yn tir ysgol oedd y ffarm y Leon, a o'n i'n hala oriau yn y beidy. Yn gwylio Nel a Sid a Nelly John oedd fi ar y pryd yn godro am rhyw 30 o wartheg. O'n i'n gwybod i henwen nhw i gyd a o'n i'n cael rhoi cake yn y dish a hynny yw, oedd rwy'n yn rhan o'r gweithgarwch, felly oedd rwy'n yn sylweddoli bod y difodau a'r arferion yna mewn ffordd wedi gwryddo arno chi heb wybod i chi bo chi ddim yn byw ar y ffermydd, ynddo fe? A ges i'r fraint o berfformio Holl liwie'r enfys, sef y ddrama Sioe'n menyw nes i sgrifennu am Dyfu Lan yn Llandefeilog yn y 50au a'r 60au ar safle'r beidy yna sydd bellach wedi troi, wel, ers blynyddoedd wedi gwir wedi troi yn stafell gynyawa ac yn y blaen ac i gynnal digwyddiadau am y dau ystrofowr sy'n rhoi plug i dau nawr yn y Leon yn ei bwyd neis iawn a mae fe hefyd yn ffarm o ystrofowr, hynny yw mae ei wedi gorfod ailgyfeirio mewn ffordd ynddo fe a cael rhywbeth ychwanegol fel gymaint o ffermwyr. A oedd e'n hyfryd iawn, a pan o'n i yn perfformio, dath un o'r bobl yn y gynulleidfa ddweud, ydych chi newid yr enwau pan ych chi'n mynd i bentre arall? A nes i ddweud, na, dyma mhentre i, a dim ond y bobl yn y pentre dwi'n nabod, ond dwi'n meddwl bod nhw yn cynrychioli pentrefi bach yng Nghymru ym mob man, ynddo fe. Ac wrth gwrs, mae doi o bobl enwog wedi dod Llandefeilog. Daniel Davies oedd yn ddoctor, fe ddath y Brenhines Victoria i'r byd. A Peter Williams oedd yn enwog am ei Feibl. Ond i fi, oedd y cymeriadau y bobl, wel, 20 o dain o rhywbeth oedd yna. Lle bach, ond nhw i fi yn enwogion ac yn gymeriadau yr un mor bwysig a diddorol ac unigryw. Ac wrth gwrs, oedd pawb yn siarad Cymraeg. Nawr, o'n i'n siarad lot o Saesneg, achos oedd Tacyn dod o Birmingham a oedd mam yn siarad Saesneg gyda fi. Ond yn Holl liwie'r enfys, dwi'n mynd i ddarllen i chi nawr i ddechrau, oedd na ddarn nes i sgwennu yn sôn am yr iaith Gymraeg. Achos ni nôl yn y 50au a'r 60au, oedd ambell un ddim yn siarad Cymraeg, os oedd rhaid symud mewn, o'n nhw'n troi yn syth yn cael ei cymrugeiddio yn ieithyddol felly, yn llwyr, achos mi oedd yn gymuned uniaith Gymraeg bron. Oedd yr iaith Gymraeg fel glaw man ar ei ffenni. Oedd hi'n swcan i'r crôn. Oedd hi'n lib stecs poch, heb wybod iddi. Cefnlen anelwig bywyd. Yn gwybod bod yna, ond beth yn cwestiynu. Fel gwrddni'r perthi pert trwy feil o law llwyd. Fel y briallu yn y clawdd, a'r dderwen yn genol y ca. Fel pwmp y pentre, a crawcian llais Mrs Phillips Preswylfa, a gwen John. Mae'r iaith Gymraeg yn hat gwen fach, a pwdin reis a cyrrens Mrs Jones a cook. Mae fe ar feic Phyllis y Post wrth iddi fynd yn ei thrwsau Royal Mail issue a streipen goch lawr yr ochr i Ystrad Fowr a coel llinau i'r gellu a llwyn crwn. Mae fe ngwallt di hir sinog Black Bess a'n Sherris. Ac ar y map o bôn ar wyneb gem le gwmpodd i'r tân. Mae fe ar fedd Peter Williams y Beibl. Ta pwy oedd e? Mae'n eistedd ar ymhwysi a byw drws nesa. Yn cario bwced, yn morthwylo pren, yn adeiladu arch a palu'r ardd, yn tyfu cynybens yn bwydo'r cymbacs. Mae'r iaith Cymraeg yn ticlo bola pembwl, yn oljwg o gwrw o'r gasgen yn y seler, yn brwsio llawr yr ysgol, yn mynd i ware wist. Dim ond ffordd o siarad yw e. Y geiriau maen nhw'n iwso, y geiriau maen nhw'n gweud, wrth fyw i bywydau bob dydd. Fel cefnlen. Fel gweld y tirwedd trwy haenen o law. Wrth gwrs, des i siarad fwy a fwy o Gymraeg, a newidodd mam i siarad Cymraeg gyda fi pan dath y chwildro, wrth gwrs, yn y cyfnod pan oedd Gwynfor lawr ar y sgwâr, pan nath e mewn
dros y blaid yn Gyfyrddin. Ond fel o'n i dweud, ar y ffermydd o'n i'n hala lot fawr o'n amser i, a fi'n credu o'n i jyst yn gwahodd yn unan i de ar ôl ysgol, achos oedd dim un merch yn y pentre yr un oedran o fi, a o'n i'n mynd lan ac o'n i waren benna yn gellu deg, ond yn ystrafowr hefyd, ac oedd gymaint o bethau diddorol i wneud. Fi'n edrych ar hwn, chi'n galw fe'n, nes i sylweddoli pan des i Tir Sir Gâr, mae ysgubor iseldireg yw'r teitl cywir am yr adeilad yma. Siarad wair yw e i fi. Ac o'n i'n hala oriau. Mae'r pleser ddiddiwedd mae rwy'n yn cael o ware mewn bales ar ben. Ynddo fe, chi'n bod, yn anhygoel. Oedd siediau sguboriau lle fyddwch chi'n gallu... Oedd siglenni, oedd bwydo lloi, oedd wylo mwyau, o'n swci, oedd bwydo o'n swci gyda... A wedyn, i fi, oedd rhywbeth mor exotic yn byty'r ffermydd. Oedd e mor gyffroes, ond hefyd oedd e fel mynd i dir arall wedi gwir. Oedd e'n hollol ddierth a rhyfeddol, hen adeiladau yma'n llawn hanes. Ac o'n i yn edrych yn nhw mewn ffordd fel rwy'n o'r tu fas, yn do'n i. Chi'n gwybod, oedd gyda fi lygad. Ac eto, brofes i pan nes i chwarae Martha Jack a Sianco, gymaint oedd yr arferion yma, y dyfodau yma, wedi bryddo tu fewn i fi, heb wybod i fi a dweud y gwir. Chi'n gwybod, a ffarm gallu deg yn arbennig iawn, achos oedd na blasti yna hefyd, mae'r adfail nes i weld pan wnaethon ni ffilmio, mae'r adfail yn dal yna. A dyna oedd y drefen yn dyfer, plastau, a bobl oedd yn berchen y tir, a wedyn y ffermwyr, a wedyn y pentrefwyr. A oedd rhyw bwll mawr gyda pen dyn rhyfedd, a pwy oedd e Jennings, mae'n siŵr y bobl oedd bu ar tir. A dyna oedd y drefen, ac unwaith eto, fel o'n i'n sôn am yr eglwys eto, o'n i'n mynd nôl yn ganol oesol, yn feudal bron, bod y drefen yn haearnaidd yma, ynddo fe? Ac weitha'r holl rhamanteiddio a delfrydu am o'n i a'r tirwedd, oedd y tirwedd yn bwysig hefyd bron, sy'n ni'n dweud bod fi'n bantheist pan o'n i'n byw yn rhyw fath o... O'n i wedi anghofio pwy mor goch oedd y pryd ys bod ni'n mynd i ffilmio'r Llangendairn, a nabod enwau y blodau i gyd, chi'n gwybod, cofio pryd oedd y briallu yn dod, llygad y dydd, y clycher gog, a blodau'r llath, o'n i'n gael blodau'r menyn, blodau pisio cath, os chi'n cofio rheina, oedd fel hadau bach gwyrdd, a chi'n popo nhw yn wneud sŵn, mae pam nhw'n galw nhw'n blodau pisio cath. A wedyn y garllau gwyllt, chi'n gwybod, oedd y pethau yma i gyd, y shifis bach, oedd yn tyfu y mwn y côr, chi'n gwybod, yn byta reina, a yr afon wedyn. Yr afon, mynd i badlo yn yr afon, a'r pysgod bach, chi'n gwybod. Wel, oedd hwnna i gyd yn rhyw fath o bwydo rhywun mewn ffordd, ac yn cynnal rhywun, yn cynnal fi, pryn bynnag, mewn ffordd, allai'r swnio, yn ddigon rhyfedd mewn ffordd, ond pan i chi wedi cael eich magu mewn un lle o ran tirwedd arbennig, fod e'n lliwio eich anghenion emosiynol chi mewn ffordd, chi'n gwybod? Ond weithio'r holl, dwi ddim yn rhamanteiddio ddweud hynna, dwi rili yn meddwl hynny, ond chi'n gwybod, strwythur digon hynafol oedd i bethau, yn dyfedd, oedd y llunellau rhwng y rhywiau wedi gosod yn gadarn ac yn glir. Oedd y dyn yn mynd mas i weithio ar y ffarm ym mhob tywydd ac yn gweithio yn galed iawn, chi'n gwybod, yn gorfforol, trafod yr anifeiliaid, a bod yn menywod yn gweithio rhywfaint ar y ffarm hefyd yn y tŷ oedd i lle nhw, a dyna'n un arall o'n rhif atgofion ni o cwcan. Oedd mam ddim yn berson domestig, oedd mam yn casau bobeth domestig, oedd hi ddim yn mwynhau coginio, ond pan o'n i'n mynd i'r ffarmydd, oedd y bwyd a'r coginio yn rhan o'r diwylliant yma. A hefyd, y llety garwch croesawgar yma yn eich amgylchynu chi fel rhyw glistog fawr, yn dyfe, chi'n gwybod? A pawb yn gwybod trefn y ddefod hefyd, wrth erbyn y cynnig o fwyd. Croesi'r clos a mynd mewn i'r gegin dwyll o'r, le mae'r ham yn hongan, a papur melyn i ddela'r cler, a fflags ar y llawr, tegil ar y tân, a cwcan. Menyn tew a siwgr gwyn, a lard a can a margarine, siwgr eisyn a jam, basin mowr brown a hen lwy bren, a'r brichau mowr yn cymysgu, y menyn a'r siwgr a'r can.
Wyau melyn a pensied o halen. A brichau cryf yn pwno, cymysgu. A mae'r disyn yn byblo, a wyddo, a dwblo, fel rhywbeth yn meddwl I hunan. Tisenod a jam a buttercream, a pice bach a scones, pasta fale a tisen Madeira, chocolate eclairs a cream horns. Te a tisenod ar y ford fawr sgwar bren. Diolch man I fath arall? Na, dim diolch. Just un fach. Na, mi'n alright. Diolch man, ma' nhw'n ffein. Na, mi'n llawn. Diolch man, na, mi'n siŵr. Chi'n siŵr bod chi'n siŵr? Mi'n siŵr bod chi'n siŵr? Na. Diolch man, just un fach I moyn e. Diolch man, mae pawb yn gwybod bod chi'n moyn e. Achos mae na yn meddwl I rhwng ffordd wrth gwrs bod chi'n moyn e. Coch I? A dyna fel oedd I, oedd rhaid I chi, oedd e? Rhai o'r delweddau sydd â fi o'r menywod yn I Cegina yn gallu deg, I wastad yn gofod, tair merch yn gallu deg, y ffrocau patrymog, cotwm yn hongan wedi smwddo chymod ar gwynt ffres I gyd. A wedyn mynd I Ysrofowr I weld ffrind I fi. A oedd i'r un oedran a fi, yn beth o'n I 15, a oedd I wedi gwneud golch a smwddod cyfan, a o'n nhw gyd yn hongan lan i'ch beth tân. A oedd e fel rhyw agoriad llygad I ryw fyd arall. A wrth gwrs, y drefen hollol arferol oedd, yn dyfa. Y bod, chi'n mynd I briodi ffarmwr, chi'n mynd I fyw ar ffarm, yn dyfa, chymod. A beth os chi ddim yn moyn wneud hwnna, yn dyfa? Beth os chi eisiau dianc? Darn arall o Holl liwie'r enfys, dyfodd y swyddoliad hyn bod, chi'n mo, fel hwn yn rhyw fath o ffawd anwchel I chi. Wedi seilio ar yn ffrind I Glenda. Wedi newid I enw ddi Gwendan, Holl liwie'r enfys. Deithon nhw mai fod yn wragedd. Mrs Thomas, Mrs Davies, Mrs Lewis, Mrs Morgans. Lan loft yn y bedroom. Yn hwllwch y bedroom. Mae casan drars mwr trwm. A yn y drar gwylod, mae doilies a treicloths. Mae llestri a sheets. A jwg fach siap uwch. Fi oedran y ferch nawr, mae siwfan 13, mae'n wompen yn dwi, neu fi wraig yn bo hir. A slow fach, mae'r drar yn llanw, lle bod I mynd â dilo gwag at y bechgyn da'r brilcrim yn ei gwallt. Tu ôl i'r drws yn hongan, mae ffrog goch dy ede air. Ffrog goch i'r ferch gael gwisgo, ffrog goch I ddod I arno, ffrog goch dy ede air pan bydd I'n mynd I ddansod yr bechgyn da'r dilo sy'n cael ei clampo ar wylod I chefen pan byddan nhw'n danso ar wylod I chefen yn dyn. Y bechgyn sgwar yn ei siwtiau dyd ar gwynebau ffres a'r bwchau coch. Y bechgyn dy brilcrim yn ei gwallt, a'i sgitio nhw'n sino maen nhw wedi polisio, mae'n gallu gweld ei gwyneb yn nhw. Yfed fodca lime yn y polyn ar stag. Nid acrobatics yn gefn y jag. Le rwy ti'n myned fy morwyn ffeini. Ond lawr yn y parlwr. Y parlwr mowr pwysig, le mae popeth yn sino, le mae'r pewter a'r jwga copper luster a'r hen gwbwr cornel a tican y cloc. A gwynebe'r dicys yn ei fframau trwm pren a'i llyged fel cerig yn rybydd I bido. Yn gorwedd ar gader, mae dillad y gram. Y blazer, a'r beret, a'r gabardine, yn gorwedd ar gader I bawb gael I weld e. Fel corff. A wedi paso'r scholarship. Mae'n mynd I fyny'r gram, neu fi'n dda yn yr ysgol, fe dorith i'r chain. Dim bwydo'r lloi, dim plyfar ffws, dim cario bwyd yr car-top at y dynon amser cwen gwair, dim godro, dim carthu, dim reidio nôl ar ben y cart, dim drifo'r ffyrgu bach. Mae'n mynd i'r banc. Yn y banc mae popeth yn ei le. Ych cefen lan, ych sgwyddau nôl, a chi sy'n dod i'ch enw lan I ddangos pryd chi'n rhydd. Mae'r banc yn lan. Mae golau gwyn, sy'n eisiau Quater Wellingtons yng ngwylod clawdd yn Brighton.
Nac ar y stilettos fel Cinderella a dal a ffrog llawn pisau fel bwnsiad o flodau uwch ben y llacs i'r banc a hi. Tu ôl i'r glas. Mae'n gweithio naws bob pump. O dim weekends. Yn symud rownd o le i le, a hi sy'n dewis le i fynd a pryd i ddangos bod hi'n rhydd, mae'n dod i enw lan. Miss Gwenda Jones. Eif Gwenda i'r banc. Sdim byd yn tyfu yn y banc. Sdim byd yn newid byth. Sdim ots bydd hi'n bwrw glaw, a ceser cas sy'n llosgu'r crôn, a ira mwr a'r hew. Sdim tywydd yn y banc. Chi'n gweld ei chi? Yn y banc. A beth ydych chi ffili? Beth os odych chi'n glwm? I drefen, sy'n falle ddim mor garedig â hynny. I fenywod, mewn cymuned fach glos, mae cyfrinachau'n anodd iawn i cadw. A mae'r dar nesaf wedi seilio rhywbeth oedd da fi rhyw frith gof ohono fe. A wedyn, pan es i Llandyfeilog i berfformio, es i checkod yr merched a y bobl oedd yna, ac o'n nhw'n gweud, ie, oedd e'n wir. A rhywbeth glywes i, pan o'n i'n ferch fach iawn, oedd wedi creu rhyw ddarlun eitha rhyfedd a tywyll iawn mewn ffordd o'r modd oedd rhai menywod yn byw i bywydau yng nghefn gwlad. Ac eto mewn rhai ffyrdd mae'n dal i berthyn i'r oesoedd canol a falle hefyd yn dal yn oesol. Medda Annie Lodge, mae babi sy'n dymas o portwn bola. Oedd hi ffili anghytuno, oedd rhaid i gredu Annie Lodge. Oedd hi ddim yn gwybod dim byd. Oedd hi wedi gweld The Mastery of Sex, rhaid crwydro Sir Gâr a hen di ffarm. Ond oedd hi'n gwybod dylai ddim darllen e. A oedd hi wedi clywed persigelli'n gwneud cnychabant. A oedd hi'n meddwl bod hwnna rhywbeth i wneud â fe. A oedd hi'n bendant yn gwybod bod o gair na sy'n dechrau rhywbeth i wneud â fe. A wedodd Annie bod nan llwyn tywyll wedi geni babi mewn bwced. Oedd hi'n gwisgo hyn Wellingtons. A rownd iddi choesau oedd cilch coch barhaol o dan i ffengliniau le o'n nhw'n rwto. Oedd hi byth yn gwisgo sanau wrth iddi ôl y dam mewn. Hi ffon, pren o'r berth ar esgyrn mawr y cernau llydan. Pinner mawr llwyd, ffrog haf wedi ffado, hen ffrog ddi siap, hen got ddi eb fwtwnau. Cap ar ei ffen, sach ar ei gwar. Y gwall llwyd yn jengu dan ochrau'r cap. Y blynyddoedd di mynd a dod i gwyneb i'n goch a brownd ar gwynt ar hael. Agor a cied y gat. Codi ffon i wedi, siwr i chi? How, how, how. Cec yn y dish, godro, cario bwced, allws y llath i'r churns a cathod yn aros am yr hufen yn llio'i pywennau. Corddi menyn, hallti, bwydo'r ieir, dic, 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 dic. Yr India corn yn ei patrwm ar y pridd. Nes mlaen, newn nhw gysgu ar ben sgimren, hi a'r ieir. Ond un noson, yn hwyr bell yn ôl, pan oedd hi'n ifanc, ond ddim yn wahanol, ath hi nôl at y lleithdy a geni babi mewn bwced. Maen nhw dymas o botwm bola, medda Annie Lodge. A pam dod i fe mewn bwced? Fodd oedd e? Pam oedd y bwced llawn dŵr? Pwy oedd y tad? Mae rhaid chi gael tad. Cyfrinach fawr. Dirgelwch. Oedd rhywun yn sibrydion sidanaidd. Oedd rhywun yn galw hi'n sidan a canwn. Oedd rhywun yn galw hi'n calon cabitchen yn hwyr yn y nos bell yn ôl. Mae yn ei dillad eglwys. Yr esgyrn mawr yn didi yn dan y dillad di a sanen coto'r margau coch a menig ar y dilo rough sy'n dal y llyfr gweddi. Na ni aeth y margyfeilion allan oedd ffyrdd di fel defaid ar gyfyrgoll. Na ni a ddilyn asom ormod ar amcanion a chwantau a'n calonau ein hunain ac nid oes iechyd yno. Mae dod i blodau'r fedd i brawd. Fodd oedd y babi'n fwriadol na'r peth gorau. A pam sydd wedi cael ein y cia mas o ffordd, bydde neb yn gwybod wedyn? Mae pawb yn gwybod. Ond sneb yn gweud yn byd. Just edrych arni'n wanol.
wrth iddi heb rhwng y gwartheg draw i'r byd i odro. Cap ar ei ffen, sach ar ei gwar, marcau coch rhwng i choesau le oedd y Wellingtons yn rwto. Oedd neb ar y ffarm ond hi a'i brawd. Am bell o bobman. Yn y 50au a'r 60au, wrth gwrs, dechreuodd popeth newid mewn gymaint o ffyrdd, y gerddoriaeth, daeth cenedlaetholdeb, gwleidyddiaeth rhywiol, popeth wedi newid. Ond pan nes i nôl i Llangendair, ni siarad gyda'r ffermwyr, maen nhw'n dal i odro, maen nhw'n dal i fod yna, 200 o wartheg odro gyda Hiw Panteg. Dim enwed yn nhw, rhife sy'n drist iawn, ond fel allech chi gofio 200 yn dyfa o enwau. A dwi bellach yn goffo cael yn ffix o brydd a gwair a gwynt yr afon wrth fynd ar ci am dro, wrth ymyl yr afon Taf. Ond os am dwywaith, bod yr ardal a'r holl arferion a'r cymeriadau yn dal yn ddwfwn. Yn sôn yn ynghalon ni. Diolch yn fawr.